La monarca se mostró ataviada con un estreno interesante, pero no alcanzó para ser un 10. Hace unas horas, la reina Letizia, 51 años, y el rey Felipe, 56 años, recibieron en el Palacio Real de Madrid al presidente de la República de Guatemala, Bernardo Arévalo, quien estuvo acompañado de su esposa Lucrecia Peinado. El estilo elegido por doña Letizia no terminó de convencer, aunque lució como siempre estupenda. La reina Letizia volvió sin sorpresas estilísticas al citado palacete madrileño al reaparecer en público con un vestido que le hemos visto puesto en, al menos, 5 ocasiones, por lo que se trató de un estilismo acertado y poco sorpresivo. La monarca asturiana causó una especie de ligera decepción a los especialistas en moda, principalmente, tratándose de nuestra primera y más importante embajadora de tendencias Made in Spain, debido a que repitió su espectacular vestido midi con sello de Carolina Herrera. Si bien se trata de un precioso diseño de cuerpo ajustado y cuello redondo, que destaca por sus mangas francesas y una falda de vuelo con tablas, los estilistas señalaron que estamos frente a una apuesta segura y correcta, aunque muy repetida para lo que se esperaba ver. En el análisis detallado de estilo que realizaron los expertos de esta área, se supo que la reina Letizia eligió un estreno interesante en esta última aparición pública. Si bien aclararon que siempre están a favor de que se decante por reciclar su armario y continúe rigiéndose bajo el lema de la moda sostenible, creen que esta vez no alcanzó para ser. Los zapatos que portó fueron la originalidad en su reciente apuesta estilística, ya que el color azul hacía juego con los tonos del estampado floral de su vestido, llamando poderosamente la atención el modelo en cuestión. El calzado firmado por Lodi cuenta con una afilada puntera, abiertos por la cara interior y con un tacón de media altura para sentirse a gusto al momento de pisar. Para completar su vestimenta, llevó unos pendientes a composé de Tous Atelier, realizadas en oro amarillo y con esmeraldas, como así su clásico anillo de corete.